Det är faktiskt någon som här på plattformen som talar i högtalssystemet. Det är häftigt.
National Rail Services. This is a district line train to Wimbledon. District line. Thank you.
different person who's doing some. Åkte vi förbi då? Ja, men åkte vi förbi då? Förut? Ja, men när vi åkte tåg upp. Please mind the gap between the train and the platform.
train and the bus. This is Victoria. Change here for the Victoria Line, National Rail Services, and Victoria Coach Station. This is a District Line train to Wimbledon. This train's ready to depart. Mind the closing doors. Thank you. Thank you.
Thank you.
about children. Thank you.
Först tömmer på folk på andra sidan, sen öppnar på den här sidan. Yeah, I spoke to one of the photos. Is that what's back in the shop? I think that's what I'm thinking.